Donc on va démarrer par une définition. Donc c'est quoi la numérisation? باش نبسط الحكايه وانه la numérisation معناها ظهرت وقت اللي بدات l'utilisation de l'outil informatique principalement et avoir besoin donc d'une information ou bien d'un média qui doit être stocké sur un support informatique. D'accord? Donc la numérisation, ou bien c'est la transformation, c'est la conversion, je نقولوا احنا في l'explication technique نتاعها وانه يكون عندنا حاجه analogique والا un support hard, par exemple un document sur papier والا un enregistrement analogique كما كان قبل عندنا les bandes cassettes ولا les cassettes vidéo etc. s'il s'agit donc du média. ونحاولوا احنا نحبوا نعملوا له stockage dans un système d'information. Donc il nécessite d'être numérisé. C'est un cas. Le deuxième cas, c'est que l'information numérisée, elle est de nature numérique, c'est-à-dire comme la saisie. Un texte, ما كانش موجود على ورق قبل، أما صارت السيزي نتاعو directement dans un système d'information à travers une application informatique. Certainement que c'est un donc élément numérique, il est numérisé donc de nature. Voilà. Donc, dans la continuité donc, de la présentation de la numérisation, donc l'information, elle peut être ou bien donc, textuelle, ou bien vocale, ou bien donc, vidéo, c'est-à-dire graphique et du graphique et du son, donc de la vidéo et du son. Donc plusieurs natures de types d'information, plusieurs formes de l'information. Parmi donc, les tendances de numérisation, ou bien par la suite on va voir éventuellement la digitalisation, c'est que même les infrastructures de communication, l'information à travers des canaux analogiques, d'accord, en masse plutôt que des canaux numériques. حتى في التكنولوجي نلاحظوا أن les réseaux analogiques كانوا plus dominants, les réseaux distants. L'opérateur de télécommunication يوفر réseau معناها تاع لي تيليغرام تاع الفاكس تاع التليفون اتسيتيرا، هذا كله انالوجيك ما عنده حتى علاقه بالنيميريزاسيون. داكور. ونلقاو لي ريزو لوكو دي زونتربريز معناها اللي هما اون لوكال كالكو بوست عاملين ان بتي ريزو ما بيناتهم، هذايا سي ان ريزو انفورماتيك اللي هو نيميريك اسونسيالمون. داكور. ومن بعد تقلبت معناها الكفه وانه ولا لو ريزو نيميريك اللي بلو دومينون كو لو ريزو انالوجيك، وهذه نسميوها في الدومين دو لا تكنولوجي نسميوها لا كونفرجنس. داكور. سي لا كونفرجنس. ونلاحظوا باغ اكزومبل ناخذوا ليكزومبل لو بلو سامبل وانه في لي زوتيل، لوتيل هو اللي نجموا نلقاو فيه معناها لي تروا تيب دو ريزو. لو ريزو فيديو اللي هو الكابلاج دي تيليفزيون في لي شومبر الكل نتاعو، دونك نلقاو عنده كابلاج كامل وخيوط وكذا برينسيبالمون باش يوصلوا ليماج donc télévisé dans toutes les chambres. D'accord. ونلقاو كيف un autre câblage ولا un autre réseau parallèle اللي هو le réseau téléphonique باش تلقاو تليفونات في les chambres الكل. ونلقاو un troisième réseau من بعد اللي هو le réseau informatique. ساعة quelqu'un يستحق باش يبعث ان ايميل ولا باش يكومونيك avec internet etc. ولا يوفروا في un troisième réseau جا مخر شوية le réseau numérique. ومن بعد شنو اللي صار؟ ولا هو qui a donc dominé l'infrastructure. مثلا خدينا l'exemple نتاع l'hôtel خاطر هو le cas de figure donc réel de tous ces réseaux là. ولات une convergence معناها ولا نفس l'équipement اللي احنا نسميوها switch. d'accord. عن طريقه هو تتعدى لا فيديو لا تلفزيون ليماج فيديو تلفزيي تتعدى عليه التليفون ولا التليفون توا نحكيو بتليفون اي بي ونحكيو بالتليفوني نيميريك. داكور. ويتعدى عليه بطبيعه الحال الانفورماتيك لو داتا. داكور. دونك ولا ريزو واحد حتى في لي انفراستركتور تم اختزال plusieurs معناها شانتي plusieurs technologies plusieurs dépenses etc. dans un même réseau. داكور. نرجع هنا نقولوا انه بارابور هنا لو جاب entre numérisation et digitalisation. Donc c'est en quelque sorte les données numériques qui se définissent comme une suite de caractères et de nombres qui représentent des informations. En anglais, on dit digit. Digit, c'est quoi? C'est un chiffre. D'accord? Donc l'information numérique, elle est représentée sur un digit, ou bien deux digits, ou bien trois digits. D'accord? On a l'information binaire, etc. D'accord? Et les différents types de codage, etc. On va les détails. D'accord? Donc maintenant,
كلمة digitalisation بدأت كأني موضة ولات une logique en quelque sorte de présentation de l'information et tout un domaine d'activité, etc. et toute une tendance. C'est un terme franglais, donc anglais où il a été aussi donc francisé. Donc à partir de digit, il s'agit de la digitalisation. Alors, quelle est la différence entre digitalisation et numérisation? Donc, la différence entre les suiveurs digitaux et les innovateurs digitaux, donc نلقاو شكون يتبعوا في التكنولوجي في digitalisation, نلقاو شكون ceux qui innovent. Donc ils sont en train de produire de nouveaux produits et de nouvelles donc tendances vers la digitalisation. Donc, vu que la numérisation est l'application donc des technologies, de nouvelles technologies au processus opérationnel existant, l'objectif était de réduire les coûts et d'améliorer l'efficacité. باش هذا بالنيميريزاسيون حتى كان عندنا حاجه ان ارشيف معناها اون ارشيف قديمه اتسيتيرا نحاولوا نعملوا لها نيميريزاسيون باش ندخلوها في السيستم دانفورماسيون باش نحاولوا نستعملوها كوم انفورماسيون. D'accord? Mais ceci ne suffit pas. Donc, au-delà de la numérisation, il faut également envisager la digitalisation des offres et des approches des activités professionnelles ou bien des prestations. توا ولات الناس كي تقدم الخدمة نتاعها تقدمها de manière digitale. La façon donc d'approcher les clients et de se présenter dans le marché, donc elle est devenue digitalisée. D'accord? Donc, considérez avec beaucoup d'ouverture d'esprit les possibilités offertes par les nouvelles technologies et en quoi celles-ci pourraient modifier la façon d'agir d'un prestataire. Donc maintenant, قبل ديما la copie hard لازمة etc. توا ولات حتى الكليون ولا يطلب معناها un document électronique essentiellement donc lors d'une prestation. قبل كان الواحد كان ما يعمل un contact direct etc. توا ولا quelqu'un qui est en train de naviguer sur internet dit une bannière publicitaire ou une présence sur le réseau social, etc. Ce qui attire son attention par miniature, نلقاو les éléments de télésurveillance, نلقاو les puces نتاع les produits, etc. باش تعرف القطعة خرجت من المعمل ولا اللو, etc. وين وصل عند شكون تباع, et ainsi de suite, وشنو التراجي اللي خذاه. معناها الانترنت اوف ثينكس résume en quelque sorte l'IoT, donc peut-être نشوفوه الترم هذا مستعمل برشا. Donc l'internet of things aussi c'est une révolution basée sur la digitalisation. Voilà, ce qui est aussi utile à savoir ici, d'accord, donc avec plus de précision, donc ce sont les data bits et bytes. Donc هنا peut-être le terme donc عند برشا معناها معروف وعند برشا فيه illusion. وقتاش نقولوا bit وقتاش نقولوا byte. D'accord? Donc le bit c'est le 0 ou bien le 1, c'est un digit, d'accord, binaire, 0 ou 1, et le byte c'est l'octet qui est égal à 8 bits essentiellement, d'accord. وبطبيعة الحال الناس الكل توا تعرف الميموار والديسك دور اتسيتيرا الكاباسيتي نتاعهم معروفة ديما بالبايتس ولا بالاوكتي, جيجا بايت ولا جيجا اوكتي اتسيتيرا et ainsi de suite. Donc pourquoi ça? Juste à titre d'indication انه قبل كنا نحكيو على الكيلو بايت في الثمانينات etc. c'était une masse d'informations, d'accord, un fichier qui atteint des kilobytes معناها parfois راهو ما نجموش نهزوه على support معناها réduit, d'accord. Lorsque ça arrive à 1 mégabyte c'est vraiment donc une capacité bien déterminée. توا هذو ما عادش يعني واحد شيء, علاش؟ خاطر حتى جيجا بايت نشوفوه ولا معناها مينياتور بارابور على التيرا وعلى البيتا وعلى الاكزا وعلى الزيتا وعلى اليوتا والبرونتو بايت, d'accord. شنو هما لي زونيتي هذوما لي زونيتي توا اللي عليهم هما elle s'est basée ce qu'on appelle le big data. على خاطر ديجيتاليزاسيون ونيميريزاسيون والارشيف واللي كان عندنا قديم والجديد اللي هو انكور بلو برودوي, وشوف قداش من اوبجي كونيكتي وقداش من سمارت فون وقداش من معلومه وقداش من ايميل في النهار وقداش من ادريس ويب وقداش من سيت ويب والمعلومات اللي فيه والكذا. دونك هذايا سي اون غروند ماس دانفورماسيون, سي اون تاي جيغانتسك اللي هي ولات elle a donné naissance aussi donc pour même les unités de mesure de ces données là. ونلقاو les big data اللي هما autour des comportements et autour du profiling et autour de la commercialisation de masse et ainsi de suite et l'analyse des données et ainsi de suite. Voilà, donc il y a ce qu'on appelle le phénomène de data tsunami basé sur ça.
Donc, le global de trafic annuel d'Internet, le trafic IP, il est de l'ordre de zettabytes, c'est-à-dire 1024 exabytes en 2016. En 2019, نتوقعوا أنه باش يتجاوز 2 zettabytes, d'accord? Donc, plus que la moitié du trafic IP, d'accord, il est donc généré par des équipements qui ne sont pas des PC. Mais on parle des objets connectés ou bien des smartphones principalement, ou bien des tablettes, etc., des mobile devices, donc en 2019. Donc le nombre d'équipements connectés au réseau IP donc, va être encore donc 3 fois, d'accord, par rapport à la population donc en 2019. هنا ce sont des termes يظهروا انه فما زاد هنا معناها حجم تاع معلومات ولا كم تاع معلومات عمال يضاعف واللي هو زاد يلزم نقراو له حسابه في الديجيتاليزاسيون اتسيتيرا. Donc l'étape to the digital era. Donc هنا في l'ère du digital باش نلاحظوا شنو اللي صاير. Il y a le B2B qui est en train donc de se développer, le B2C, le B2B2C donc qui est en train de se développer. Il y a plusieurs modèles économiques basés sur ça. Il y a des actions, des activités de marketing basées sur ça. Et il y a ce qu'on appelle توا المضاد نتاع التسمية. Donc نلقاو everything.com. Donc il a le terme I, la lettre I تتزاد توا في أي برودوي جديد ولا في أي اسم نتاع شركة جديدة ولا donc un portail web et ainsi de suite. نلقاو le I, le I اللي هو for everything. Donc le IoT, Internet of Things, d'accord? L'Internet of Everything, مثلا Cisco سمات la tendance نتاعها في les objets connectés. Il y a le terme cloud aussi. Maintenant, معناها فما شركات ما همش دو سبيسياليتي اي تي اتسيتيرا ما عادش عندهم كاباسيتي باش يولي قبل كان عندهم ارموار فيها دي سيرفور اتسيتيرا مي توا الانفجار المعلوماتي كالكو سورت يخليهم ما عادش ينجموا يواكبوا وهنا باش تطغى عليها لا كومبوزونت انفورماتيك وتسيب الاكتيفيتي نتاعها والبزنس نتاعها وهذا داخل في الجوفرنونس وتولي لها هالمعلومه وين باش نخليها وكيفاش باش نعمل لها السوفغارد نتاعها وكومون لا سيكوريزي. دونك دو لو كلاود qui est en quelque sorte une solution pour externaliser cette gestion donc du digital, cette gestion du numérique, mais bien sûr avec une stratégie qui doit être bien étudiée. Donc le dilemme entre data center et cloud privé ou bien public, etc. Donc tout dépend de la stratégie de l'entreprise, de la confidentialité. Donc في نفس البلاد البرة وشنو هما القوانين اللي تخضع لهم l'information هذية. Donc pour plusieurs enjeux en quelque sorte, d'accord? Et finalement le digital aussi donc s'impose dans les appellations. نلقاو توا شركات تخدم تحكي تقول الاسم انا الاكتيفيتي نتاعي سي لو ديجيتال ماركتينغ ولا لو ديجيتال كوميرس ولا لو ديجيتال اتسيتيرا ولات كيف زاد موضه و ان نوفو تيرم وهذاك علاش ميم باش نلقاو تشيف ديجيتال اوفيسر في لي زونتربريز. Donc un poste qui commence à se positionner ou bien se développer. Voilà. نلقاو digital related jobs. Donc des exemples depuis la source job donc consultancy.com. Donc digital marketing manager, fashion and retail graduate consultant, European head of digital marketing, digital acquisition manager, digital trade advisor, director of digital analytics, etc. D'accord? Donc des jobs basés sur le digital. Voilà, je nomme les challenges par rapport aux données autour de ça. Donc actuellement et dorénavant, donc il y a ce qu'on appelle le big data. Le big data, donc c'est tout ce qui est donc stockage d'informations ou bien traitement et analyse autour d'un volume de données très important, d'accord? Mais Chira, pour centraliser et pour réduire en quelque sorte la dépendance à des structures, ناخذوا حتى في الجوفرنمون électronique parfois قضية تعملها في إدارة تبعثك الإدارة واحدة أخرى باش تجيب ورقة والإدارة هذيك بارفوا تبعثك الإدارة أخرى باش تجيب ورقة ينسي سويت ساشون وأنه كلها حكومة واحدة وكلها معناها إدارات تابعة المنظومات معناها يونيفي. دونك من المفروض كان جاء عندنا سنتراليزاسيون et harmonisation et donc intégration de toutes les données administratives. Donc من بلاصة واحدة ينجموا يعملوا les vérifications nécessaires الكل à travers un même système d'information, d'accord? Et par la suite, donc vous pouvez donc réduire en quelque sorte donc les circuits, etc. D'accord? Voilà. Donc, ce qui est important aussi, c'est de développer ce qu'on appelle le unstructured. Donc,
هنا فما فعل عكسي في الديجيتاليزاسيون في النيميريزاسيون، وانه قبل نحرصوا انه الدوني لازم تكون ستركتوري، une base de données ولا دي formulaires ولا دي fichiers etc. D'accord. Actuellement ولات la tendance et le traitement et les technologies de développement des applications autour des informations non structurées. علاش؟ على خاطر قد ما باش تكون l'information structurée يلزم تكون فما une dépendance à la même structure. D'accord. Une adhésion. D'accord. De la population qui utilise l'information dans une même structure. وهذا ما عادش نجموا نعملوه وقت الموبايل ديفايسز وقت لي ريزو سوسيو اتسيتيرا. الناس الكل ممبر في الفيسبوك مش كلهم يتبعوا نفس الستركتور ولا نفس الشركه ولا نفس العائله ولا نفس الكوميونيتي ولا نفس كذا، ما نخليهم الناس الكل يصرحوا في فيسبوك ويستعملوه كما يحبوا. داكور. اما à travers l'analyse des données non structurées, à travers de nouvelles bases de données non structurées, à travers donc des requêtes autour donc des technologies donc de traitement des données non structurées, on est capable باش نلقاو ربط ما بين المعلومات هذيك المهمشه الكل. داكور. ونجموا نعرفوا شكون اللي يحب اللي مغروم باللي تابلات، وشكون اللي مغروم بالبارفان، وشكون اللي مغروم بالشوكولاته، وشكون اللي مغروم بكذا، وكل واحد نجموا نبعثوا له معناها الكومباني ماركتينغ معناها اللي تهمه هو، ونعرفوا معناها وقتاش يببلي حاجه في فر، وقتاش يببلي حاجه في بروفيسيون وكذا، ومعناها وما نحكيوش على الاناليز دو دوني في الليسونس الكل. داكور. Voilà, la compliance, هنا زاد كيف فما une imposition par rapport à la conformité. Il y a des policies, il y a des régulations. علاش؟ خاطر كل ما هو استعمال الانفورماسيون الا وانه ينجم يؤدي الحاجات نيجاتيف. داكور. دونك سي بور سولا نلقاو هذاك علاش ساعه تخرج اون نوتيفيكاسيون في ريزو سوسيال ولا في بورتاي ولا حاجه يقول لك راهو بدلنا البوليسي بتاعنا، اعمل اي اجري ولا اعمل موافقه اتسترا. علاش؟ خاطر احنا بدلنا السياسه بتاعنا ولا خصوصيات الاستعمال وكذا. فما دي تشالنج، فما دي زونجو جدد، فما دي ديكوفيرت، فما دي زاتاك، فما دي بروبليم، فما دي مناس. دونك هذوم الكل يخليهم ساعات يراجعوا زادا اتسترا pour garder une certaine crédibilité par rapport à leur service. D'accord. Le life cycle management donc et l'archivage c'est de ces données là. D'accord. وهنا هذا عنده علاقه بالgouvernance. La classification des données, la sécurité. هنا نقولوا ساعات لي ريزو سوسيو عندهم صبغه استخباراتيه، وهذا ما ينجمش حتى واحد معناها ما ينتبهلوش الامر هذا. اذا كان تفاصيل معناها العباد لي زانترنوت اتسترا معناها موجوده على لي ريزو سوسيو، معناها اسهل ما يمكن. اللي قبل نسميوه بالسوشيال انجينيرينغ. قبل اللي يحب يعمل اتاك ولا يحب يعمل استعلامات على شخص ولا على مؤسسه ولا حاجه كان يصرف الفلوس، ياخذ تاكسيات ويتبع وين يمشي وين يجي وين يفطر، ويشوف جماعه البنكه هذوما اماهو ريستورون يقعدوا فيه ولا لي غرون معناها لي غرون ريسبونسابل اتسترا. داكور. ويتكلف له العشاء خاطر يلزم ياخذ طاوله بحذاهم كي يعرف عندهم جلسه عمل في ريستورون مضخم اتسترا. دونك السوشيال انجينيرينغ هذايا كان، والا شو يعمل؟ تلقاه يستنى حاشاكم حتى لين معناها يهبطوا لي كوربي الكونتوني نتاع لي كوربي نتاع لي بيرو الكل نتاع البنك، وقبل ما يجي معناها السيرفيس نتاع البلديه باش يهزهم هو الكاف ويبدا يفرز. فماشي اكستري مقطع هكا على زوز، فماشي انفورماسيون تكتبت اوفيسيال اتسترا، ويطلعوا منهم معلومات باش بعد يربطوهم ببعضهم باش يعملوا بهم بريباراسيون اي اتاك. هذا الكل كان مجهود يعملوه العباد ولا لي بيرات ولا لي مالفيون ولا غيره، ولا حتى الاستعلامات باش يوصلوا المعلومه معناها تنجم تفيدهم في معناها في اكسيون معينه. داكور. توا اترافير لي ريزو سوسيو ولا هذا اسهل ما يمكن. داكور. دونك هذا معناها داخل في السيكوريتي اي لو سايبر سيكوريتي. كان صار نشوفوا توا حتى لي رانسوم وير، واحد تجيه معلومه ما هوش عارفها من سورس فيابل ولا نون فيابل، علاش اختلطت عنده الامور. داكور. ولاو يستغلوا زادا كيف معناها لو مانك دو سونسيبيليزاسيون بارابور او مناس دو سيكوريتي، ولا لا لي كانو معناها دانترنت ولاو ساهلين بور مناسي لي جون. ونشوفوا توا وانا كراي اتسترا لي زاتاك اللي قاعدين يصيروا باللي رانسوم وير وغيرهم. دونك بور معناها perturber donc les réseaux et l'activité, que ce soit جايه من but de concurrence ولا جايه من but معناها activiste etc.
Voilà, donc sans s'attarder beaucoup, donc 2 minutes. لا تبارك الله خاطر قلت لك ان بريسي لا tu es J'ai essayé donc d'éviter beaucoup de dérivations en tout cas. Impact of digital transformation. Donc 3 slides مازالونا. The good. باش ناخذوا الحاجة اللي disons positif de digital transformation. La transformation digitale اللي هي توا معناها ولات très vulgarisée. C'est la collaboration, c'est la communication, avoir des plateformes, une mobilité, la personnalisation, donc les analytics, l'impression 3D, l'Internet of Things. Il y a beaucoup donc de choses développées autour de ça. L'accès facile aux services, etc. واحد ولا من دار ويخلص فاتوراته يكوموندي ريزيرفي يجيه السلعة ainsi de suite. Donc ما عادش يديبلاسي etc. Le cloud, le big data pour les recherches, pour le business intelligence, business decisions, le marketing, la collaboration vidéo, la flexibilité donc dans les études et les courses en ligne, etc. D'accord? Donc tout ceci, les FAQ, les self-service, d'accord, les bases de connaissances, les wallets موجودة على الانترنت. Donc هذا كله c'est bien, d'accord. Donc juste j'ai essayé donc de réduire les bêtes. Donc les points négatifs ils ont parfois c'est antisocial. خاطر نلقاو فما harcèlement, نلقاو فما معناها marquage en quelque sorte. L'information elle dépasse donc ses limites واللي واحد surchargé باللي informations. يلقى عنده ان ماس دانفورماسيون في الاورديناتور نتاعو في التليفون نتاعو اتسيتيرا وما عادش عارف يفرز ما هو اللي يوتيل وما هو اللي ما يخليهوش اتسيتيرا. دونك هذا عنده قيمه. Loss of good analytical skills faster than providing alternatives. parfois الواحد معناها اذا كان ما يعرفش يستعملها لا ماس دانفورماسيون هذه باش يولي تختلط عليه وتكثر عليه المعلومات وتاثر على الاناليز نتاعو. دونك هذاك علاش اللي ما يتحكمش فيها من الاول ويعطيها معناها une stratégie ou une gouvernance. Donc l'information dans l'entreprise, elle peut aussi donc dévier ou bien donc déraper, d'accord. Privacy and security implications. نلاحظوا اللي الانسان يلقى روحه بالصيف عليه معناها يستعمل الموبيليتي ويستعمل كذا مالغري اللي نعرفوا فيهم ديفاي فيهم مشاكل. لا قدر الله الواحد يضيع له تليفون ولا يتسرق له لي زيميل نتاعو الكل غادي ومعلوماته الكل غادي ومود باساته الكل غادي والسيستم ديكسبلواتاسيون نتاع لي موبايل ديفايسز ماهمش اسي سيكوريزي كيما لي سيستم des serveurs et des PC, ainsi de suite. Donc il y a donc des menaces et des enjeux par rapport à ça. وهنا كيف انت يكفي انك تكونكتي من بلاصه لبلاصه جوجل يولي يعرف الدار ويعرف الخدمه سيستماتيكمون تدخل على الكونت جوجل ولا على الفيسبوك تو يترسيلك يقول لك راك السوايع نتاع الصباح تكونكتي من البلاصه الفلانيه وفي الليل تكونكتي من البلاصه الفلانيه. دونك هذه الدار وهذيك الخدمه سيستماتيكمون معناها ولا عايش معانا اتسيتيرا. دونك هذا كله عنده دخل في البرايفسي في السيكوريتي ولا في التراجي اللي تعملوا سي سا فوالا تو افي. دونك فما لي زافونتاج ساعات يعاونك باش تلقى بلاصه فاسيلمون اول مره باش تمشي لها يسهل لك الثنيه. اما كونتر بارتي هذه معلومات قاعده تخزن على الكومبورتمون تاعنا انسي دو سويت. داكور فوالا. Donc, 3 key drivers of transformation. Donc, les activateurs de la transformation. Donc, c'est changing consumer demand, changing technology et changing competition. Donc, il y a une compétition qui a changé. Donc, dans le monde, il y a la technologie qui se développe بشكل معناها exponentiel. على قبل تحب لنا 3-4 سنين باش يخرج برودوي جديد ولا بروسيسور جديد ولا تتزاد الميموار تولي في الدوبل. توا تبارك الله مازال العام ما خلطش مازلت كي شريت حاجه وعملت لها انفستيسمون تلقاها ولات ديباسي. داكور فوالا. يعطيكم الصحه على كل حال. فوالا.